Kapal cepat yang mengangkut wisatawan mengalami kebocoran di perairan Amet, Karangasem, Bali. 108 penumpang selamat dan berhasil dievakuasi. Seluruh penumpang kapal cepat Putri Island 02 ini panik saat kapal mengalami kebocoran. Kapal yang berlayar dari Gili Trawangan, Lombok menuju Pelabuhan Padang Bayi mengalami kebocoran akibat dihantam gelombang tinggi saat melintas di perairan Amet, Karangasem. Seluruh penumpang berhasil dievakuasi menggunakan kapal cepat lainnya ke Pelabuhan Padang Bayi. Kapal tersebut berangkat dari Gili Trawangan menuju Padang Bayi. 5 mil dari pelabuhan Gili Trawangan atau Bangsal, kapal tersebut dihantam ombak. Atas hantaman ombak tersebut menyebabkan terjadinya kebocoran atau keretakan pada dek, di atas dek di depan kemudi. Saat itu kapal Karunia Jaya sudah melakukan evakuasi seluruh penumpang dengan selamat tanpa ada korban luka maupun kerugian material, dan kapal beriringan menuju Pelabuhan Padang Bayi.